Poschima Adibasi, jara Adibasi hinjaknai rokno, khokimang, khokimang, Janjati hinjaknai chini 70 bosor dhori CPM toiri khaikha, kono dino kana Adibasi hinjaknai rokno lama riya. Aboni bagwi itihas toiri khainai ang sao, o ang koinai, o amchaini jotto khajani takhuk tei bukhuk song. Norok gono debota hinjago, o gono debota rokno nokni ekta vote belai kheno mulloban, nokni ekta vote ekta silai guli, ekta silaini bullet ni soman. O ekta vote, uansugwi babiwi, chini anaros chinno o, bwskangni 23 tarikh o, chini Tipra Mothani prarthi, borom gwnang Baburam Satnamino kwbang vote bai, vote riwi kwplai khainai hwnwi ang kok kwcharwi, ani kok kisa samani orono mwthakha, Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, Baburam Satnami kwbang vote bai kwplai wngthun. Hambai. Belai belai no hambai, paiphlaiya hambai, chini borom gwnangjwk mwsang Monihar Debbarma working president no. Aboni logi logi chwng ulo phainai borok rokno chwng kisa sinimung rinai tini jotono sinio hai phano khorang kisa bumung tisana nango. Phaisok phaikha chini mwchang man gwnang Bidyut Debbarmano ang asono achukna bagwi koijago. Aboni logino phaisok phaikha District Secretary 45 ni Topon Debbarmano achukthai achukna bagwi ang koijago. Aboni logi phaisok phaikha chini District Committee Asrambari mwchang 46 ni District Committee mwchang Nodesh Debbarmano achukthai achukna bagwi koijago. Hai, chini teibo koklam sai khwnarinai nangkukmani kok. Tabuk borom gwnang Sir Ranjit Debbarmano koijago kok kisa sai khwnarinani bagwi. Yapha kwrwi lamjaknani bagwi ang jotono koijago. Poilano tinini pandani okrano ani khulumma yapharo, khulumma yapharo oro senior chini MDC borom gwnang Gobindra Debbarmano, tai oro phai manjak phainai chini TTAADC ni borom gwnang EM Sohel Debbarmano ani kha kaham tai hamjakma yapharo, tai oro manjak phainai chini candidate chini Baburam Khatri, bono bo ani kha kaham tai hamjakma yapharo. Tai oro manjak phainai chini Rajamala, chini Kumar Halam, no khobwi jara chini oro monchogo, tai oro phainai chini TWF ni bwrwi mothani ojama jikrokno bo ani kha kaham, ang chini jotono kha kaham yapharwi kok khaisa phaini ang sanani naio. Takhurok, norok sai mano, Tripura ni laibuma o, itihaso, chwng o Surma 46 uponirbachon ni bisingtwi kaisa chwng swlamnani thangwi tongo. Chini bubagrani uansukma bai, bini dagima bai, chwng oro khoroksa jottoni ukologo kwlai tongnai. Kono dino borokno kono jatiyo rajnoitik dol kono dino sonman riyakho. Chini bubagra sonman khlaiwi taklai chwng Hindustani kaisa community ni khoroksa chini borom gwnang Baburam Satnamino oro prarthi khlaiwi chwng o hasteni kaisa laibuma swlamnani thangwi tongo. Aboni bagwi phainai 23 tarikho norok jotono no ani koimung tongnai bubagrani dagimung bai bubagrano jodi norok hamjagwi tongkhai, bubagrani bagwi norok mukti khlai tongkhai, norok o hano hamjagwi tongkhakai, ang norok sok mar khao kwbang vote riwi chini Baburamno norok kwplai khainani wngna nangnai. Ang miya phai khwna paikha. E Jamdong bazaro miya Reboti Tripura Parimal Debbarma MLA, Bikash Debbarma, oro phai miya naiti natok kaisa khlaikha, tamo natok? Oroni bwrwi rok rega o thangwi tongo. Kebo sai maya. 28 poribar ni 128 poribar naidi oro ba. Tini oro press meet khaiwi o bwrwi rok paisa baikha. Chwng kono dino Tipra Mothano yakarwi thangya. Chwng tabuk bo Tipra Mothano tongo, BJP thangya. Obo ekta sorojontro, chokranto oro kwrwikha. Chini takhuk borom gwnang Kumar Ham saka, Jamthor BJP sunno wngwi thangkha, oro BJP kwrwikha. Ang o Churma Bidhan Sabha kendro o jara tongnai, o Jamthor elakani borokno bo sanani naio. Borokni uklogo borok kwrwikha. Tabuk tamo borok oro kisa rastro jontroni sahajyo nawi borok 18, 19, 20, 21 tarik rogo ba nirbachon salsa 22 tarigo oro gundogol khlainani bagwi borok chaitogwi tongo, omo chini thani report sokphaikha. Bishes kaya chini Hindustani jara je para tongo, tai chini Tiprasa jekhane buini dopha bai koboljak, gurijak, omtwi jagao borok tabuk gundogol khlainani bagwi chaitogwi tongo. Ang borokno sanani naio. Ang borokno clear sanani naio. Tarik balik khai chwng bai wnglago Tipra Motha. Tipra Motha waisa jodi thamchi tungkha khai, nono nukkhana, patal twina no tam khai sara Tipra o, tubui bepar khari ma tongkha. Emon ke, miyani Times of India, UN ni news o nono nukkhana, Patal Kanya, se Rampada Jamatia, Reboti no paharo meeting khlainani tabuk kai boni party no borno tabuk mana khlai rikha. Tei boni news nohorkha, upo nirbachon ni pore Patal Kanya no naki BJP ni tikhlai risinai. Karon Patal Kanya no twlangwi paharo habwi maliya BJP, boni image ses wngkha. O Patal Kanya wngkha, bini mother se sama hai kotorma. O jagari bwrwi no norok jotono sinio. Bo belgiri no kwrwng. Bo tam party khaiya tongkha. IPFT khaikha, INPT khaikha. Joto party khaimani pore bini hatmani hakor kwrwikha. Last o khai o jatiyo rajnotik dol BJP thangwi mankha. Bini o Bangladeshi go back. Our land, our rights. O slogan kwrwikha, tabuk khai Bangladeshi come back, Bangladeshi welcome, abo se bini slogan wngsio. Sutrang aboni jawab, aboni jawab, o 46 Churma kendro riwi, chwng kwplai wngwi, Bubagrani yakno kwrak khlaiwi, chwng itihas swlamani bisingtwi jawab rina nangnai. Omo se sawi no, ahai no ahai jotono kha kaham, tei hamjakma yapharwi ani kok mwthangkha, jotono no khulumbaikha, hambai. Belai no hambai, chini sir Mwchang Rabindra Debbarma no. Aboni yagulo chini man gwnang Man gwnang, borom gwnang, Chwngno tini na belai no nangkukmani kok sai khwnarinai, aboni loge loge no chwngno chwngsacha khaiwi bo phunuk rinai. Chini mwchang man gwnang MDC Rabindra Debbarma no ang kok sai khwnarinani bagwi koijago. Yapha khwlai lamjak sote. Jotono o Jamthung bazaro lukuthum pano phainairokno khulumgo tei hambai. Tinini chini o 46 Surma Bidhan Sabha Kendroni uponirbachonni chini kaisa jonosabha. O jonosabhani borom gwnang sabhani sabhapati, tai tini oro phai manjakha chini ADC hapangni borom gwnang EM Suhel Debbarma, aboni loge loge chini mo Surma Bidhan Sabha Kendroni borom gwnang prarthi, Bubagrani Tipra Mothani prarthi Baburam Satnami, tai chini West Zone ni chini kwcham chini Tipra Mothani leader, sub zonal committee ni chairman, borom gwnang Ranjit Debbarma, senior leader, ingya khaga ex BAC chairman, chini borom gwnang Kumar Halam, jotto chini bwrwi bodolni netri rok, oroni local ni jara tongnai jottono নমস্কার, khulumkha. আমরা ত্রিপুরাতে একটা ইতিহাস সৃষ্টি করতে যাচ্ছি বন্ধুগণ। গত 2021 সালে বুবাগ্রা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মার নেতৃত্বে ক্ষমতাসীন বিজেপি এবং আইপিএফটি জোটকে পরাস্ত করে আমরা ত্রিপুরায় একটা নতুন ইতিহাস সৃষ্টি করেছে। যে ইতিহাস সৃষ্টি হয়েছিল, জেলা পরিষদকে আমরা দখল করে নিতে পেরেছি আপনাদের আশীর্বাদে। আপনাদেরকে আমরা তো কোনোদিন বলি নাই রেগা 340 টাকা দেব। আমরা কোনোদিন আপনাদেরকে বলি নাই মিস কল দিলে চাকরির অফার মিলবে। আমরা আপনাদেরকে কোনোদিন প্রতিশ্রুতি দেই নাই। বছরে 50,000 বেকারদের চাকরির কথা আমরা বলি নাই তো? কে বলেছিল? ওই মিথ্যাবাদী জুমলা, বর্তমান দালাল ইঞ্জিন, রাজ্য বিজেপি, কেন্দ্র বিজেপি। আজকে তারা আবার মিথ্যা প্রমাণ দিতে এসছে এই এলাকায়, এই কেন্দ্রে। রেবতী বাবুরা, লজ্জা করে না? রেগার শ্রমিকদেরকে দাঁড় করিয়ে একটা পদত্যাগের একটা মঞ্চস্থ করেছিলেন গতকাল। রঞ্জিত বাবু বলেছিল, আর কতদিন জুমলা করবে? Obo to belai uanamasingcha kok. রেগা করতে যে কি নাম বলে রিগিং করেছিল। কোথায়? আগরতলা পৌর নিগমে আপনারা রিগিং করেছিল। নগর আমরা মোকাবেলা করব। গণতন্ত্রের ঊর্ধ্বে বসে আমরা এই সমস্ত অন্যায় অত্যাচারের বিরুদ্ধে যারা 7.5টা বছরে সব জুমলা মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়ে মানুষকে যারা বোকা বানিয়েছেন, তাদের বিরুদ্ধে আজকে আমাদের লড়াই। Bubagra hamya, কে বলছে বুবাগ্রা হামিয়া? কোথায় গেল? কোথায় গেল আইপিএফটি? বিধানসভা আপনাদের, আপনারা পাঠিয়ে দিন। প্রথম বিধানসভা অধিবেশনে আমরা ত্রিপুরাল্যান্ড বিধানসভা আইন তৈরি করে আমরা পাস করে দেব। Mane mangkha. Thani sakable. Narendra বাবু কি বলেছিল, এনসি বাবু? গ্রেটার ত্রিপুরা, ত্রিপুরাল্যান্ড পেয়েছি বলে তো একদিন আগে বর্মুড়াতে লান্তা খেয়ে ভুল করবে বলো। সাংবাদিক অনুষ্ঠান করবে, mane mankha, mankha, ta mankha, mokha, ki mankha? Boni bagwi no chwng tini sanaio. Bubagrake achonor jonno, Bubagrano kasunani bagwi puila khai Rampada Sharma tongsa sikari khlaikha, maliya. Reboti no khlaikha, maliya. Tamo khai tokjwk sikari. Tokjwk sikari khlaio ka mo, tamni mono Patal Kanya. Tamo no tam saka thani khela bole. Our land, our right. Bangladeshi go back. বিগতে বাংলাদেশি মুখ্যমন্ত্রী মানছি না, মানবো না। অলক্ষী, তার মুখে খারাপ। উনি ওই বিজেপিতে জয়েন করলো, ত্রিপুরাতে মুখ্যমন্ত্রী চলে গেল। আয়ারাম আর গয়ারাম, ওইসিনি thangka tabo, biyang thangka chini, ma saka ko, tribal. bini bokhorokno naina bagwi Biharo kaisa koborkhanani pango tongo, haspatal. Aro twlangna nang tongo. Aboni tabuk Pradyut, are bapre bap, Pradyut, Pradyut Kishore, bini thani se rajniti swrwngkho, bwswk ohongkari, bwswk ohongkar, je bwrwi ani Tiprajwk rokno Golbazarni poster twlangwi Delhi o, our land, our right, NRC marinai, we want NRC. Sangkha NRC, mankha bidesi. Tawkhai theng sakha bai bidesi welcome. Ei rokom rajniti sawkhai, Bubagra nongno kok ri klangjak, tini bai 13 mas swkang, ADC o norok jodi ano khomota rohorkhe, ang ADC o Greater Tipraland ni ain no prothom odhibeshon o pass khai rohornai, pass khai rohorkha. O samung Bubagra saka nukha bo. Ani Tiprasarokno thokogwi tribal welfare ni rang bai nini tamni bono Kolikata o B.Ed training rini mani. B.Ed porne rohorkha, rang ri maliya. Kamai tongkha, certificate maliya. Bubagrani nogo phai borok saka. Bubagra chini obostha mutwi mutwi. Bubagra saka. CM no saka, khanani bisingo ang bebosta kari ri. Nangkha ang ani yakni rang bai 29 lokho rang ri bono tuphayo. Jokhon chini Bharatborsho, prithibi o jokhon corona virus ni bagwi Bangalore, nini tamo Chennai, Hyderabad, Delhi, Shillong, Guwahati, all India o chini borok jokhon kwchai tongphuru, Bubagra nijini rang bai a borokno tubui phaio, maya gwnang. Nwng tamo mankha? Nwng tamo mankha? Koti koti rang NRC masa mankha, masa mankha, Geneva thangwi sawi phaikha. Serinai rang thumani, a rang thumnai rok ta lama kasuk le, ao se Tipra Motha rok kasuo. Wngsai se, ita Lal Motha wngsai se. Chinda Lal Motha na Rampodo da. Tamkha, bobal, ngo sible, Lal Podo phul sible mo. 25 bosor CPM o tongwi, ei Rampodo Jamatia, BJP o thangwi, tini bo tamkha, montri manma baino. Bo mone khaika dunia thakjak. Mankha ta, Lal Motha malo lojo montri ni khobor. Bubagrano ustari mankha, khukti musui mankha, hor sogwi mankha, khum mala kotor, kotor chakri akari kha. Ei Birchandra Jamatia no, biyang thanai nang, rajani hao no tongnai ble. Biyang thanai kotodin khanai, challenge rio. নোংরামি রাজনীতি বন্ধ করেন। অতিরিক্ত অতিক্রম করেছে, সীমা পেরিয়ে যাচ্ছে। এই সীমা পেরিয়ে যাওয়া মানেই আপনাদের পতনের কারণ হবে। আর আসতে পারবে না। Taklai thanai di nwng Agartala-te যান, সুরমাতে যেভাবে চলছে, চোরাসুর তো আছে। 2021-এর জেলা পরিষদ নির্বাচনে কখনো ভাবতে পারি নাই তারা যে তারা যে হারবে। Uansuk jeman borok. তারপরেও তার একটা চিন্তা আছে। Tipra Motha-r counting agent-দের সমস্ত I card কেড়ে নিয়ে নিন। গুন্ডামি দিয়ে, বাইক বাহিনী দিয়ে মহেশপুরে আটকিয়েছিল। আর কবি খাবলে Bubagra khnawi thangkha, কে আটকিয়েছে? Samaj ko kon? Thangwi Bubagrano khitarkha, chini borok bukha bungnarok tikhangni riliya. Bubagra শুধুমাত্র nwng bai walaya. SDM office ni CC camera bini phone bai bo khali cherwi hai khe tonwi rikha. Sara Tripura ni borok nukha, sara Tripura ni Tipra Motha achuk tongliya, sudu Tipra Motha ya, Tiprasa achuk tongliya, Bubagrano akromon nugwi, sara Tripura ni borok lama lama. Thana thana, ki khobor? Bubagra atke rakse, borok Bubagra lagiya, Pradyut-re atke rakse, obostha kharap ba. Jam thumnai khobor ki, sob halam lam sen khobor ba, ai sorbonas. Raipasar khobor ki, এখানে রিয়াং বক লাগে না লামছে। Hedamara khobor ki, duniya rasta sob borti meya manush soho sob lathi benda niya bai buse. Ki khobor তাড়াতাড়ি সেরে দাও। ছাড়লে কেমনে লোক কালকে কোনো তো রিং করতে পারতো না, লাইনে করবো। না পারলে নাই, সরকার থাকো না। তুই যাবে, সরকার খাই রতন বাবু, তাড়াতাড়ি ছেড়ে দাও। Oda karone hok, sabo joyinda. Tai nila khe nukha, rigging, gorona khaina kormochari gorona khaikha. Tamni bono postal ballot, lekha rwrwi 1500, lekha rwrwi 1500. IPFT bai BJP ni candidate rok sudu mwkhang phuru, kolom ni phaimani, mwkhang phuru, kolom ni phaimani. Bono jonoshokti, boni bini bono bubagra, rang bai bo paiya bo, ri bai bo paiya, chakri ni kok bo saya, rega ni 340 taka bo saya, norok hamjadi khabe. Boni bagwi no tini sakha ble, 71 bosor ei Tripura rajyo স্বাধীনতার ইয়া রাজতন্ত্র ni pore, prothom nirbachon ni pore kono Hindustani, kono adibasi no tabuk porjonto kono jatiyo dol khoroksa phano candidate riya. সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস, সবকা সাথ, সবকা বিনাশ। Agartala khai smart city, ani borok khai lama kwbai. Agartala khai smart, o tamne ma Ambassa khai 24 ghonta current, chini oro khai fan, nokha songkhe current ses. Tai, rigi সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, o lamani obostha naila, o lamani obostha naila. Nini oro rang phaina, 22,500 কোটি টাকা, ত্রিপুরা রাজ্যের বাজেট, এডিসির বাজেট 543 কোটি টাকা। তারপরেও তো chwng khai tong neta rok সহ্য হয় না। ত্রিপুরা একটা ইতিহাস সৃষ্টি করে দিল বুবাগ্রা। একটা খুম্পুই একাডেমি স্কুল ভর্তির জন্য 7,000 অ্যাপ্লিকেশন জমা পড়ছে takhuk rok. Kunu dino khana khana kha. Bwswk biswas, borokni bwswk biswas wngkha khai. Nwng ang khoroksa man, je Vellore, je Chennai, যেখানে Apollo hospital thangna bagwi লক্ষ লক্ষ রাং nango, আর অ্যাপোলো হসপিটালে আপনারা যেতে হবে না। বাড়িতে বসে অ্যাপোলোর চিকিৎসা করান। Ridi khamle Agartala chini Khumulwngo Kherengbar hospital no. Abono sudu aro simiya je hospital ni kaisa muba tamne bono ambulance gui tongnai sara Tripura bono hono tamo mobile medicine, medical unit. A jaga jotono tongnai aro. Nini a bo Delhi o tongwi phano, nini Chennai o tongwi phano, aro tongnai aro boro boro doctor surgeon rok nugui tongnai, emon joto satellite aro phnangjak. Joto chikitsa jaga o achugwi. কোনোদিন এই বামফ্রন্ট 25 বছর রাজত্ব করার পরেও ওই খুমুলুঙে কোনোদিন একটা X-ray machine কিনতে পারছেন? আছে না মানে? আগে ছিল 50 টাকা, 150 টাকা যাচ্ছি। Jaga rimaniya. Tamoni bagwi bubagra nono hamjago. Bubagra saka, চলবে না। Ani ADC elakao, ani ADC choli na hwnkhe, ani ADC ni Tiprasa rok. Borok chakri mana nanai ADC elakani borok, hajar borok mani mangla. 25 ya, 40 bosor ADC ni jibono, itihaso kebo promotion maya kho, somosto ek nagara promotion bai kachi borok. Bubagra tam khe kotha. Nobar bai, অনেকে আপনারা বিশ্বাস করেন, একটা হাওয়া দিয়ে যে ঝড় সৃষ্টি হয়, o swkango khlai phunukha ble, Khumulwngo khlai phunukha, machine tubui, aro tokhon berai tonikha, nobar bai no twi wngwi, ar twi no prothom bubagra wngwi phunugo. Abo kunudin, abo uta bebor tomar ekta magic hai abo. Magic ya, abo kubui kok. Bubagrani chesta bai. Bubagra jokhon London-o thangwi kok sai tongwio, aphuru Reboti tamo sa, আর খায়া কাম পাচ্ছে না। রাজার নাম দিয়ে আবার লন্ডন। Ang sabkha pathor pina, যে ব্রিটিশ শাসন করেছিল ভারতবর্ষকে 200 বছর, আরে 200 বছর ya, 2000 বছর man chalok tongwi, aphuru chwng sadin Tripura se, nini nupha ni kare, nini nusu si asa ya kho. Tini prothom Tripura rajyo sabo tini hospital rikla, BM hospital, Victoria Memorial, Ingres rok khlai na ble. Tini aro khaijak ko chino khaijak ya ble. Oni bagwi ang tei bar kok se ta koro. Bubagra 2023, এই 23 ni age no, omo chini ekta mohora. 23-এর আগে আমরা দেখাতে চাই রাজ্যবাসীকে, রাজ্যবাসী জাতি উপজাতি সর্ব অংশের মানুষ ত্রিপুরা মথা চায়, পাহাড় যার রাজ্য তার, আগামী দিনে বুবাগ্রার নেতৃত্বে ত্রিপুরা আমরা দখল করব, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড আমরা আদায় করবই করব। Tiprasa rokni somogro 19 dopha jonojatini bagwi bini je bhagyo, Bubagrani yago abo ter mani thangkha takhurok. Tamone bwkha rakdi, poito chadi, বিশ্বাস করো, বিশ্বাস করো, আপনার মনকে শক্ত রাখো। Onek tabuk nini thani phainai, ei jaga lo, omo hai rinai, mwtwi rinai, rimaliya. Notun montri, notun mukhyamantri, dirghodin asha kom, na hoile ki hoibo, montri, mukhyamantri thakto na, na thakle ki hoibo, montri sobha bhangbo, abar notun kore ese jawa lagbo, abar montri hoi Bidhan Sabha nirbachon hoibo. A jaga tongo tamo? Yang Biplab Deb sao, tara amare jebhabe gutani dise, ei bute ekta gutani diye dekhi, kise tumre kobo? Khobor tongo, joto sabdhan thakorok, mal kuloglak. Chwng tini potrika nugo, prochur gula barud, pistol, bibhinno jater hand grenade আমদানি করা হচ্ছে এই নির্বাচনের জন্য। কয় হাজার গ্রেনেড chwng khiklainai? কয় হাজার pistol koknai? Aboni bodla chwng delokya EVM machine bai chwng jobab rinai. Chwng pistol baiya, grenade baiya, chini jobab EVM bai, yasi kongsa bai, tike androso sinai, jidinai, Baburam Satnami. Aphuru chwng Tripura rajyoni borok phunuknai takhurok, wanani kok kwrwi, kai bara kok saya, salba bisi hamkaya, boni bagwi jotono kaisa, o 23 tarik, omo emon ekta jora, mo jorano sokra khe, je kono obosthay, je kono প্ররোচনা, je kono dhoroner rigging প্রতিরোধ khaina bagwi jotono thansa mangnai, সবাই একতাবদ্ধভাবে কাজ করতে হবে। Oro chwng tei kono chini dol kono groupism kwrwi, ekjon neta Bubagra Robindra ya, ei je Babulal ya, Ranjit ya, ekmatro Bubagrano nasigwi norok vote marinai, Bubagrano chini Ishwar, Bubagrano chwngno mwthangnai, Bubagrano Tiprasani bagwi, nini dophani bagwi chwngno mukti rinai, aswk sairok ani kok paijak, jotono hambai, Bubagra ayuk lokthung. Chini Greater Tipraland dati dati manthung. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai belai no hambai chini borom gwnang sir.